Ai, naopa u chapang pa hi, gollhang pa hi, ama hi, football pe ka kona, iti na kipa, mi tai na sei kha ham. Chu sei kha sum lai a gu yung do on na. Ama no ani kibo jang in. Ei vang lai a gu hi chang kitu pon, atam jo pon chong le. Lai hi, thajung, amasal ti da, lhin ho, cho ho nai um in, akhot ni sal in tin, hung len bou a, tha chu dam thei ta lou, akhot jong, neo khat ana kipo to pe pen, lai chi, achi teni hi, lai hi kikam to jat, achi dan ati jat lou, hiti jong bol thei lou. Kap man e, ama jong thi soh man e, na behseh. Mipi ding jong kikap jing e. Jong le ama jong thu ha na jal in, Pathen lungset in. Molsoi in aum in tua hi, ama hi, apatna, apatna but, aleh chan gei a, result ni vet tu in na. Hia chu, lung thasih lou tu in tin. Tua jong Pathen thasah le damna mu dei tai ti chu sei lou nu in. Jongle Pathen in damna eipeh ti chu iga doh jing uvin na. Iga jing uvin na, kum in pi a. Somphung na. Somphung ahi. Dongyal, Tongthang, Tuboi, Somphung na. Chu thakhat ahi, kei ka bol helou um kha le. Kei jong kana helou. Class ka het pa nei. Saikul a hi mai u Sikkim e. Helou lou lou kei he. Chu hin tin, class a sim ta boi. Sim lai chapang hin class 8 a sim hin thim jing hin, ama jong Pathen in tahsa damsel a ti a, medical lama lhunna nei a, agollhang chan gei a, Pathen in sipai lheina hihen lang, ipi lampang, gol le pai pha jona dingin, Pakai Pathen in damna hin pe tahen tin, ken jong kasei doh nom in, ajeh chun, hichan in video sem chu, tante o, ba me chu dei tante. O dei le. Dan mo mo nge. Ya, ya. Hiche laiya ipa hi angong ahei thei lou ahin. Keini jong kahung kijen hon ding ahin. Aman jong damna ding ngaicha hung ahin. Hia chu, kahung kijen hon ding a phatchompi ham, ahilou le tabang ham ti chu a result jong. Ni vet ji diu hin tua hi, abu neo khat kahung keisah ding ahi. Lai pa chu. Dang hi aphadom in, dang ka hi. Chap thei deh se. Ipi ti nom pha le na pen am he pa. Oh, na kihei le na jing ji na. Na kihei le na ji. Bui ji. Alu hi, pa hi. Nom lou. Bui ji. Nga ha ni te. Lai nu hi bang le hung na, bang le na lou, lou ani a ji a, bang le, na ji lou. Piang an ja thei jep mai hin, ahivang a kipat doi hahsa, a weight jong gih jong le, a weight jong sang val jong le, a khup chu damlou, ipi damlou ham ti chu kan check an dei tai. Chi ta heno. Tua hi ka kijen hon a. Ka kijen hon a, ka kijen chai hon a khavei rehearsal ka bol sa hi. Lai ama hi Kangpokpi DC office kom langa, DC office kom langa ma hin Kangpokpi Kanggui a. Phat sot ta kum 10 val pi a kiang anin a. Ana khosa hin, lai mun a hi, aman tam dan ahet na le aman jong dam inge tia, sonpina nei ta hung ahin. Keini jong, tom ngai tan ka kijen hon in, kihoi lou teng teng jong ani kila doh. Agu, alhin agu kimat ho jong. Ta chu kiphampi hi. Tu hin, no. Tou le, na changin. Ding o. Tou kit o. Ding kit o. Tuni kichai nailou ding, course khat chi ho, ti chu. Course khat chi ding hi a. Ni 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 thum beh na. Na gamlhat u le ni ni jong beh na jo tei tei ngai ve o. Chanin chai u tin. Hi akhut kan tonsah ding. Voice jong ahoi pon, hijongle joule voice kan thah bol ding tin. Tile tunia gospel damna muna, vaigei tah in kisuto jongle, Pathen lungset in avaigei pon. Tua hi result neocha in vet diu hin tin, jou a chu hitia akhut jong hi ton thei lou ahin. Hiti a bol ding ahin. Tui Jesu Christa mina neokhat adop thei te. Kidang aloupi e Pathen. Pathen in Kuki chate alungset in, chi tahlang nom khat chu ahin na. Alou aloupi. Hospital a MBBS degree chai hon jong chu mo sudam thei lou ahin. Pharmacy a koiman mo dam thei lou ahin na. Lai mun a hi Pathen in lungset dan hi chu Meitei hon jong abol lou ahi chu. Meitei hon abol khu ajat chom kit in. Aya Pathen mina, insung phattheina jal a, kanun maicham ana sem jia, thu hatah a pan ana lah jia ga su ahin. Kanun jong tuin, lungleng vai tah in ngolpi te jong le na, hiche aga hi suhdoh thotho. Minun pan alah le, insunga, aman, na atoh chu achate a chunga result suh thotho. Asuh poi ti ding poi. Chai leiset a hi pasal le numei le thil pha ahi na. Galjona hi, phattheina jong ahi na. Insunga tu bol a kei, houbung sunga jong man thei kei a, phatthei kachan nom ti khu seilou ding ahi na. Pathen in, mi a lampi pi a, amanchah a damsahna, anom ji mong ahi. Tua hi keini jong hi, tunia chi jong hi, jing le thai, akit lang jong le chi hi, continue kan bol kit nang ding ahin. Lou le ai an neh ding ahin. Hiche lou le ai an neh hi ama hin ni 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 thum ho rest abol ding. Lou toh kithoa ban le kan chan kit un dei tai. Hijeh chun nang Pathen a pan lou a le hiche hi lolhing lou kit ding ahin. Pathen a pan a le boncha kei a kelchatna, molso dinga hung um ding ahin. Hiti le, hichan a video kan sem man chu, chan chu hin tin. Na min ipi ham he nu? Kakai. Kakang. Kakang Lupeng. Kakang Touthang na. Khanmeng lok ahin. Kum ijat nei ta? Kum ijat nei tam? 47 na. Na nat kum hi kum ijat tam? Ningkum lang. Lai hi kati hi. Ange, hichan chun chai ta teo. Pata. Laiya hi Pa Hegin, Brother Hegin, i sopi pau hi, ama hi kum 41 na hin, laiya, atou le, akong kon ji ho, akeng akoi jang, akoi jang a le, akong kon ji. Hiche lai chan hi. Ajakom lah ho. Su. Pata, kong hi, function thei lou hin. Hijeh a chu keini jong, anatna nai le lai e pen chi. Anatna chu hapta ijat nati ta le, lha ijat nati ta? Lha khat bou ati e hin. Lha khat na dinga hi gimnei behseh. Lha khat bou khu na mai mai ji hin. Ama hi kum ni kum thum beh lhing ta le kilom in. Eipi chu hile, keini jong jan thei thei a kahung kijan lhon ding ahin. Hijeh chun adam ding hi, i deisah cheh uve jongle kitopi a dinga chu hitabang mun hi Kuki chate dinga um khalou, pupa khanga um khalou ahin. Mi tamtah in goulu tah a, goulu manlu tah a, sum le pai tamtah seng lou a, damna mun ana hi jing ahi. Pasot jing utin, domsang jing utin, dampi jing ute. Kipa ume. Jou a ipa kana jan chu lai hi gastric, hui phalou kum tamtah ana thoh in lai mun a hi, kana bolpi chu aman jong na phatchompi na mu. Ha sei tong o. Na lunglhai lou kai bou e. Kipa ume, aman jong ka phatchompi e tin chi chomcha kan bol ahin. Mulham to na. Nang min ipi tai pa? Pa Seiboi, Molham ho ahin, ama hi, lai mun a hi chomcha, kana jan na chu chomcha, highlight ka bol nom a le, kan sui hin, lai hi, thagui kijep lutna, jongle lai hi agu koma hi, thisi um, chu gastric jong ahi, gui hui jong ahin, chi ni chi thum, chi na bop ma le lai hi, dam thei lou ahin, phat sot tah a an thoh a, lai mun a tuni khoa kon a hi, nom asah dan chu highlight chomcha kan nei ahi. Ama jong damdoi chomcha, damdoi tham tham aneh be a leng le hithei nai pa. Gastric ho vel na, akithopi na ding na. Cho tham tham aneh jong le hithei in tin jong le. Nang hi na damlou na jat chom chom ana kicheck doh jing jeh a chu pharmacy a lou na dei dei na kilah thei hin na. Tuang na lah thei, no lang thei na. Jeh a chu, lou ka seipeh ong chu na kibol ong le thei chu. Ka la ho vel chu. Chong le lai lou hi parkes a ka koi in. Lang a ong khun na. Aloe vera ong khun na kilah ding na. Ahung ho chong le, Vitamin jong na kilah tha ngai chu. A thisan chau in na. A thisan hat behseh lou. A chu, chu chung hi ding ahin. Keiho jong kijan theina kham kham va ka kijan u chu chomcha. Kan hi cha chu chan, chan chun chai tau te. Good thing. Kolpa hung sum ka nei pha ka kijan di tin. Ya chu ma hi. Tunia dinga hi kigong jop nailou hile kilom. A pau jong ka het pon. Ka keu han dan hi sum nei pha le di dan. Chan chu tan te.